Morning teenage yake nde nkhani yathu ya lero ikutitengera maiko angapo kuchoka China kupita Hong Kong kupita ku USA. Ndiye nkhani yake ndiyokhudza Donnie Yen, actor ndi martial arts champion kapena nditi superstar. Ndiye inu tagwirani chakumwa tenticheze. Tsono kukamba nkhani yokhudza Donnie Yen tikuyenera kuyamba pachiyambi, ndipo chiyambi chake ndichokhudza mai yake dzina lawo Bo-Sim Mark. Chifukwa Donnie Yen asanafike pena paliponse ola asanafike kupokhala mchiganizo chomwe kunali mayi dzina lake Bo-Sim Mark. Ndipo Bo-Sim Mark anali mayi woopsa kwa basi, kuopsa kwake kumbali ya ndewu kapena ndine kuti umaster. Amayi ake Donnie Yen, Bo-Sim Mark, ndi mayi oti olemekezedwa kuopsa mu chigawo cha martial arts. Anapanga specialize in Chinese wushu ndi tai chi. Kenako anazatchuka kwambiri ku USA chifukwa chophunzitsa Chinese martial arts, nde amamutcha grandmaster. Bo-Sim Mark anayamba martial arts yake ali mwana nayenso ali mtsikana. Anawina ma medal ambirimbiri kuti afike point yokhala grandmaster. Anali katswiri kwambiri mpaka munthu olemekezeka oti anaphunzitsa anthu ambiri martial arts. Ndi anakwatira ndi abambo ena a Mr. Yen oti anali newspaper editor. Mu 1963 Donnie Yen anabadwira ku Guangzhou, China. Akadali mwana anasamuka kupita kukakhala ku Hong Kong. Kenako mosakhalitsa anachoka ku Hong Kong kuja kupita kukakhala ku USA. Nthawi yonseyo Donnie Yen anali ali mwana. Tsono chifukwa choti mayi ake anali munthu oti martial arts teacher, pamene Donnie Yen anzache akusewera akupanga chani, amayi ake amakhala akumpanga train. Donnie Yen ali ndi sister wake alipo awiri kwawo. Iyeyo ndi sister wake Chris Yen, nayenso ndi skilled martial artist and ndi oti adindidzi mamedoso zambirimbiri onse amadirisidwa ndi ndani, ndi amayi awo ku nyumba. Komanso amayi awo anali ndi school ya martial arts ndi amaphunzitsira sonse komweko. Nde mmene martial arts ilili, chinthu china chachikulu chomwe amapanga amakhala ndi discipline. Ndi anthu a discipline kwambiri chifukwa choti martial arts is part of discipline, and training inali moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Atasanduka teenager ku Boston, Donnie Yen anayamba zachibwana kwa basi. Samatsatira discipline yomwe amaphunzitsa ku nyumba ija. Amakonda oti akatuluka panja kaya kukayenda akusewera, amakonda challenge adala anthu. Kuna kuti bwera uzaise uzandimenye. Ndi amakhalira kutibula anthu. Nthawi zonse amakhala oti akupanga ndewa, kumenyana ndi awo. Ndi mayi ake sizimasangalatsa chifukwa choti samatsatira discipline yomwe akuyenera kutsatira, komanso amaopa kunena kuti akhuza kuchita yendapo kukhala mu mavuto za ndewu zakezo. Ndi anapanga decide kuti amtumize ku China. Ndi anamubweza ku Beijing kuti akaphunzireso kutiko, akaphunzireso kumeneko chikhalidwe chakwawo. Ndi ku Beijing anamtumiza ku skulu yodziwika kwambiri yotchuka yotchedwa Beijing Wushu Team. Kumenekoko ndikomwe kuna mpangano shape mwa mtundu wina. Komanso kumene anthu ambiri odziwika ma martial arts superstars amapeze kuti akupitako. Kumeneko komwe anakapeza kuti anakumana ndi ndani, ndi Jet Li. Sukuti ku skuluko kuti amayenda limodzi kapena chani, koma analoti amangodziwana. Uyo Jet Li, uyo ndani, uyo Donnie Yen, amapatsana ulemu, amapatsana moni, koma sukuti anali ma bestie, amangodziwana skuluko. Koma kumenekoko anaphunzira kunena kuti martial arts is not about kupita kumakamenyana ndi anthu zomwe amapanga ku USA, kumapita mdala panja ngoma challenge anthu kuti aze amenya. Anaphunzira kunena kuti martial arts is an art. Ndi akupanga training yake anapezeka kuti anakumana ndi filmmaker komanso choreographer dzina lake Yen Wu-ping. Yeniyo anali munthu onena kuti odziwika kwambiri popanga mafilimu akale a martial arts aja omwe aja tinkaonera umakhala ngati pakamwa posalingana ndi mawu mmene akutulukira aja zimene zija, koma za martial arts yabwino ija. Ndi analisonera kuti ankadziwa mayi ake. Ndi Yen analipezeka kuti anali naye interested atamuona mmene amapanga training yake kwambiri. Donnie Yen amatchuka so kwambiri ndi speed. Mamenyedwe yake, machitidwe yake amaonesa speed, mphamvu komanso creativity. Ndi Yen anampanga cast Donnie Yen mu filmu yake yoyamba mu 1984, filmu yake yotchedwa Drunken Tai Chi. Ndi Donnie Yen anali ndi talent koma samakhala superstar. Amangopanga mafilimu, amangokhala ngati oflopa. Anapanga mafilimu angapo ku Hong Kong, ma action films
and yet amakhala be overshadowed by ma stars akuluakulu ngati Jackie Chan, Jet Li. De mu 1992 Jet Li anapezeka kuti personally anampanga recommend kunena kuti Donnie Yen akakhale villain mu film yomwe amapanga ya Once Upon a Time in China 2. Ma directors anala kusakasaka munthu kuti akhale villain tine kuti nyambalo yoti ikamenyane ndi Jet Li mu filimumo. Nde Jet Li ananena kuti munthu amene nikamenyane naye kukhala villain nkupanga ndewu yonena kuti yabwino yosangalasa yoti anthu achite enjoy chindewu chicha choopsa akuyenera kukhala Donnie Yen. Anachita kupanga recommend kuti akhale Donnie Yen. Ma directors anamveradi ndipo anampasa patiyo Donnie Yen. Inali film yopambana kwambiri, anthu ankaona ngati basa papa zaenda zatheka ndi Donnie Yen, koma sizinateroyi. Zinapezeka kuti basi after success imeneyo zinthu zokhala ngatiso zatani zalowa pansi. Mu 1995 anapanga film ina ndi Michelle Yeoh, Wing Chun. Film yo inachita showcase speed yake, komanso mphamvu yake, athleticism yake, screen presence. Komabe even after imeneyo sukutiso anasanduka superstar. Reputation ndithu kumadzina kumapita ndithu kuti kuli Donnie Yen, koma samafika pa level ya anthu ngati achina Jet Li kapena Jackie Chan anja. Panazadusa dzaka kenako mu 2005 anapanga film ina yotchedwa Killzone. Mu film imeneyoyo anamenyana ndi Sammo Hung. Ndewu yake inali yonena kuti anthu anayikonda kwambiri ngatiso Sammo Hung ndi legend. Inali ndewu yake yosati yamasewerayi, komabe same story, sikuti anasanduka superstar. Mafilimu amapezeka koma iye samapezeka kuti kukhala patopu kutchuka kwambiri ayi. Zinali dzaka zoti achina Jackie Chan aja atabeba kwambiri, and Jackie Chan anabwera ndi style yake yoti ya comedy. Bruce Lee anali ndi style yake nthawi imene asanamwalire, aliyense amaoneka kuti uyu mbali yake ndi. Pamene Donnie Yen ankangooneka wa serious kwambiri, anthu ankamutenga ngati kuti alibe charisma. Ndesa ankampasa mapati amphamvu, koma ngakhale samampasa mapati amphamvu samasiya, iye amangolimbikirabe. Akamuyitana amapita, pena amangomuyitana kuti ungotiphunzitsa mamuvu kuti apapa mamenyedwe ake mfilimumu tipange bwanji, basi angwachitira choreograph basi achoka. Ziya zoti pena kumalakalaka atampasa pati, koma iwo wasamufuna kuti ampase pati. Ayi ngotiphunzitsa apa tikulipira, basi awaphunzitsa wakonzera masini amafights kuti atere apa udzamenye chonchi, udzathawe chonchi, udzagwe chonchi, iya apa pasizikuoneka realistic, zikuyenera kutere. Basi awakonzera kumapita, koma samampasa mapati eni akuti amangooneka wa serious too much. Nde m'malo mogonja anazindikira kuti okay, aone njira yoti apange chinthu choti chili different. Nde analiona kuti anali odziwa wushu kwambiri, anachita decide kunena kuti aphatikize apange kung fu, boxing, kickboxing, MMA ndi street fighting. Zonsezo azike mmodzi, apange style yokhala ngati ya nyuwani yomenya, osati kungokhala kuti ya uyangopanga wushu, uyangopanga kickboxing, koma zonse azichite mix. Nde anapanga zimenezo anakwanitsa. Nde zinakhala kunena kuti ali ndi style ya fresh. Nde ma directors anayamba kufuna style yake icha, kunena kuti bwanji tiyambe kugwisa ntchito style ya ndani, style ya Donnie Yen. Nde mafilimu ambiri martial arts anayamba kumpanga haya, kunena kuti tikufutira ndi masini andewu, iweyo utipangire mene umatani, mene umapangira. Nde inali ntchito yoti basi nakasawa mulipira at least ni ntchito, iye anayamba kumatani kumapanga choreograph ndewu zina zoti mafilimu oti iye mulibemo, koma ndewuzo anazikonza ndi iye kuti apa uzatere uzatani, apa uzatere uzatani, zonse zone wazilongosola kuzikonza iye. Nde mudzaka zonsezo amangopitirizabe kumaona anthu ena kuti abeba iye asanduka Hollywood uchani, koma iye basi amangopitabe kuntchito, kumangolimbikirabe kuti tsiku lathu lidzatani lidzakwana, kumangolimbikira. Of course anapezeka kuti anali ndi ma issues ena, kunena kuti anapanga ma project ena ake kugwisa ntchito ndalama za mthumba mpaka na ndalama zake zinatheratu, kenako anakatenga ngongole zake anakatenga kwa Loan Sharks. Anthu aja omakhala ngati kuti katapira, onena kuti ngati wakongola 100 uzabweza 200, ukachedwa ndi 1 day nde kuti aonjezerapo 50 wacha, zoterozo kunena kuti zinampasa mavuto kwambiri kwa kanthawi, kenako anakwanitsa kutulukamo. Mu 2008 ndi pamene zinthu zonse zinasintha pamoyo wa Donnie Yen. Anayitanidwa kuti akapange filimu yake yotchedwa Ip Man, imene amapanga portray Wing Chun master amene anamphunzitsa Bruce Lee kumenya. Filimu imeneyi inakhala yotchuka kwambiri mpaka pano, inapanga explode
inali popular worldwide. And chosangalatsa kwambiri nchonena kuti pa nthawi imeneyoyo Donnie Yen anali ndi zaka 45. Zaka zoti anthu ena ma action stars ena anali atayamba kupanga decline basi kuti anthu kumamba kuwaona ngati basi mbali yawo apanga akula, pamene zitseko zinatseguka Donnie Yen. And zitseko zinatseguka chifukwa choti zaka zonsezo sanapange give up. Donnie Yen anasanduka mmodzi mwa ma biggest superstars martial arts. Mu 2017 analandira call kuchoka kwa Jet Li ndi billionaire businessman ochedwa Jack Ma. Anthu anali akupanga project yawo, anamapanga special martial arts film yochedwa Gong Show Dao. Cholinga chake inali yochita celebrating kupanga promote Chinese martial arts. Donnie Yen anali ku holiday akuchita celebrate wedding anniversary ndi mkazi wake. Jet Li anampempha kunena kuti mutijoine project yathuyi zikhoza kutithandiza kwambiri, mutatithandiza kupanga promote, mupange nawo act. Anali atasunga kale ma million ndalama zambirimbiri kuti tani tikulipira ndalama izi zomwe tasunga. Nde Donnie Yen anadula holiday yake, ananyamuka ndikupita straight kumene kunali Jet Li kunena kuti ndabwera ndipo ndipanga project iyo, koma musandilipire ndalama ina iliyonse. I don't want to do it for money, I'm doing it for friendship. And chifukwa chomwe anapangira zimenezo nchonena kuti masiku ake owawanja pamene zimamuvuta kupeza mapati abwino chani Jet Li nthawi zonse amamukumbukira. Pamene Jet Li anali pamwamba amamubenthulirako kuti pati itampaseni Donnie Yen, pati itampaseni Donnie Yen. Donnie Yen zonsezo sanayiwale. Mawu ake auti Donnie Yen ananena kuti friendship cannot be measured by money. Anapanga mwaulere ndipo monali achina Jet Li, Donnie Yen yo ndi Tony Jaa ndi Wu Jing zinali successful. And Jet Li anampangira chipate, anamudzidzimutsa chi surprise party, ali busy kumashuta mafilimu yomwe amapangayo, kumpangira anniversary party nanga sanamusokoneza ali ku holiday ya wedding anniversary. Zinali akuti zosangalatsa kwambiri. Atangobeba ndi Ip Man pamene no Hollywood inatani inamba kugogoda. Anayitanidwa kuti akapange party mu filimu ya Rogue One, A Star Wars Story. Star Wars ndi franchise ya mphamvu yolemera yayikulu kwambiri, ndipo party yomwe anampasa yeyo inali party yoti yomwe imakondedwa kwambiri, character yake anthu anayikonda kwambiri mu filimu yonseyo. Kenako anamuyitana kukapanga XXX Return of Xander Cage. Anajoina John Wick Chapter 4. And all of a sudden anasanduka chi big superstar sopano. Aliyense eno amafuna Donnie Yen akhale mu filimu yake. Zinafika point yoti pamene zaka ali amakhala kukhalira kusakasaka kuti ndikapezeke filimu iyi kapena andipaseko zinthu zinasinthiratu. Zinafika point yonena kuti zima directors zotchuka kwambiri achina Weinstein adandani otchuka kwambiri aku Hollywood amalolera kukwera ndege kumulondola iyeyo, kayali ku China kayali kuti nthawi imeneyo kukampempha ndimutengeko pati mu filimu yathuyi. Akatero amayankha kuti ndiganize kaye, noti kuti kwayankhira mwano kuti ndiganize kaye, koma amakhala kuti ali ndi ma project ambiri nthawi imodzi. Ata DC anampempha kuti ayi mukhaleko tikupaseni pati mafilimu awo ama superhero awa. Ma superhero achina Batman, Superman, magulu amenewo ma franchise ake amenewo anakana. Anampempha kuti akajoine nawo Expendables yake yomwe yotchukayi. Anati ndiganize kaye kenakonso anayikana. Zinthu zonena kuti ma roles oti anthu ambiri akhoza kudumphira iye amati sakwanitsa, ali busy, ndipo amakhala kuti ali busy. Tsono ngakhale ali wa martial arts, Donnie Yen amadziwa so kuimba. Eti amayi ake ndodziwa kuimba, akuti ndi soprano. Abambo ake so amaimba ma instruments, nde ana onse anaphunzira kuimba ma instruments, akuti amadziwa kuimba kwambiri piano. Mwini wakeyo Donnie Yen akuti angakhale anapambana kwambiri kumbali ya kupanga mafilimu, choreography, martial arts, akuti greatest success yake ndi family yake. Donnie Yen anakwatira ndi mayi wina dzina lake CC Wang mu 2003. Ali ndi ana awiri. Nthawi zambiri amakhala kuti ali ndi mkazi wake, ngati sali kuntchito amakonda kaya nkoyenda kaya kuti amakonda kukhala ndi mkazi wake. And pali maulendo angapo ndithu matha kutenga chaka off kuti chaka chino sindikupanga filimu, ndikupanga focus on banja langa, ndingofuna ndi aone ana anga akukula. Nanga si vuto lake kupanga filimu, doesn't necessarily mean kuti kukhala location imodzi. Amanyamuka scene ina iyi tikapangira kaya ku Australia, scene iyi tikapangira kuti ndi munthu olemera kwambiri. And
kusiyana ndi ma actors ena ngati lese achina Jet Li, achina Jackie Chan, achina Sylvester Stallone, iye sanachokere kovutika iyayi. Amayi ake anali atapanga kayi zinthu zonena kuti banja lawo linali labwinobwino, anali ndi martial arts school chani, nde anachokera ku banja labwinobwino nkulimbikira. Ena akakhala kuti achokera kwa bwinobwino kofewa salimbikira, koma iyeyo analimbikira. Ngakhale pamayambiriro samapatsidwa ulemu kwenikweni mu film industry, analimbikira kwambiri ndi kulimbana nazo mpaka nakufika pa point imene anafika panopo. He's more than an actor. He is a choreographer, a director, a producer, a musician, a martial artist shaped by an extraordinary woman. Kusanafike achina Ip Man, kusanafike fame yonse, anali kamwana kamene kamaphunzitsidwa kudirisidwa martial arts ndi mzimayi olemekezedwa mu dziko la martial arts, grandmaster. And pachilungamo penipeni, before munthu kumulemekeza Donnie Yen pa talent yake, akuyenera kulemekeza mayi yake, chifukwa mayi yake ndi master weniweni. Imene ndi nkhani ya katswiri wa martial arts komanso actor Donnie Yen. Zikomo kwambiri.